kamu hula-hula nami Rajai Raja Siagian Ditomamu Raja nami Hula-hulai Raja Siagian Ditomamu Raja nami pulang tsunami Raja Paj pulang tsunami Raja Panjaitan Isop mahamu natulang
Taurus. Bisa mampu raja nami. Iya, hula-hula nami raja si Taurus.
Songoni madihamuna raja ni hula-hula nami lubat tubing. Apala ditikion takas rohami pamuruamuna. Ima di pasahaton tudu-tudu ni sipanganon. Ima na marbikas na takas tabuan nakingan ni anak kota. Tubuh kas joron di debata lau majalo paso-paso parsari peon. Di bahani raja nami apala ditikyon rohami mabuat si panganon na tabo di hamu. Ima anggiak ma dilihat debata di anak kota tutu. Haga beo tujulan nyarion asata balasi rohata. Si panganon raja nami upas hatame atau hamu horas mahamu nama jalo horas sami na patu pahon. Buti ma. Emang. Ano pa masalah? Di hamu nahu haholongi hami. Peparan niyo pui silahi sabungan. Amang boru. Dison rodo hami si raja lubat tobing. Hula-hula mahami di bagasan sadarion. Roma dapotok kamu. Lau pasahato dekke si tio-tio dekke sahat. Songod dalan nami madok maulate tua mata na martua di bata. Nauk saudurak kita. Lau mangolopon akatahin yan kota. Ima na lau majalo pasu-pasu pardongas saripeon. Sian na posonai. Dison pastami tong dekke tio. Sai tio ma persaulian. Tuhita na marbula na marboru. Lumobi ma dihela dohot boru nami. Dison pasatami dekke sahat. Sai sahat malaluli sahat na dinggan. Tupahon nya mata na martua di bata. Tuhita tujoluan nyarion. Songon nidok ni si tua-tua madohono nami. Si titime na siop pagolang-golak pangarahu na. Otik susadia dek kenau pasat tamion. Saya godang ma pinasuna. Emma tutu. Jalangnya. Tatabi ma. Hula-hula tak. Puji-pujian mola tema Tuhan hosobau kami tuadupan munasun badiai. Disaluhuna asidot holong ni roham Tuhan. Diliak kodo Tuhami ganup pasu-pasu. Gabi boir Tuhan rohami sebagas nami be. Madapoton ulau nami di gedongon. Imar Tuhan dinamarlas ni rohami. Dinaung ojak. Anak doho boru ni huriami. Majalo pasu-pasu pardongas saripeon. Atong alay Tuhan sisa datang yang mahami na pungon. Sehoma Tuhan na mamasu-masuk keluarga na ibaron. Gabi keluarga na berbahagia. Gabi tao na sida mamuji pasangapon guarmu na sunbade. Tuhan debata nami. Dia pala diobason di parade hasuton nami para anak doho parbodu si panganon naung rade di jolo nami. Tupa pasu-pasu ma Tuhan si panganon. Asa gabi hahipason. Babain hasihaton gogo na ibarot tu pamatang nami. Tarlumobi tu partodion nami. Asa marsanga maguarmu. Duksipul hami ali Tuhan marsi panganon. Nainguduton nami do ima di ulaon siya batakon.
Salam. Puji Tuhan. Nunga mardala doho dengan acara pamasu-masuon. Jala nunga sunhita marsipanganon. Pinatupani hasuhutan paranak doho parboru. Tamahita pasahaton hamulatot nirohatta tutuhatta. Jumulo mahita maredde. Sian bukwede nomor 312 ayat 2. Nunga marede mahita laos tauduti. Hatani debata turpuk ni ari sadarion hari Jumat imana dienet sian Matius 5 ayat 10 pitu songonom madidok. Unang ma diripu rohamuna auro mangarupakon patiki. Maulia tema Tuhan di pasahat rohanami tuho disiala dengan nibasam na toktong madongani dohot na mga ramoti ngulunami. Nung amanlas ni roha kami Tuhan ala nunga di pasu-pasuho anak do boru ni huriami. Jala di bagasan las ni rohai atong Tuhan pasu-pasu mai asa gabi gogonya baru di pamatang nami. Lau pakyon nami mangula akasi ulaw na besar silalay dot lumban tobing na naing manguduti ulaw nasida naing moho Tuhan na maniroy nasida asa raja pakatyon nasida jala marsangap po Tuhan marhite-hite ulaon na naing sipatupaw nasida tumulumase sado pangulsan namin.
gale Nasong mondi no hape Pargotik na daru gale Tamuna marlas ni Roha di pesta anak do borumuna. Alani tangyang nami ma siyan sa luhut na makahulong ihamu keluarga nami silalay do keluarga man nami Lumban Tubing. Say debatama na mamasumasu anak do borumuna na sadarion nunga majalo pasu-pasu pardongan saripyon. Jalalam ditabay magogodo haipason dohot las ni Roha dihamu songon natoras na sida na dua jala pardongan saripyon na sida pe gabe tiruan ma di tonga-tonga ni humaliang songon ima nabuhi pasaton nami alani parmusik nami.
taki maroan ma akasi so nangakado ngadong abe menggora maraja barhata madewak kahula-hula anak termahasuto mau hula-hulai horas horas bema saksure horas bema saksure manotordo akan ator lawasahan tupak nabe karlowina pasahat tulus orang tahe rupa sarisi Ribur tahe jalauri pesta adat niwataki maroama akasi solhot nangakaro ngadong abe manggora maraja parhata majowa kahula-hula manot termahasuto mano hula-hulai horas bema saksure horas bema saksure manotordo akan ator kapasahan tupak nabe tarlowina pasahat urut orang tahe upasarisi ay balitang mapagabe menerima pemberkatan dari hambanya tadi pagi. Semoga keluarga yang baru diberkati Tuhan, juga semoga mendapat anak dohot boru di tengah keluarga. Saya yang dia matutu dos marohamuna bersama ke depan untuk meraih kesuksesan di dalam keluarga. Kami sangat terkesan buat beri kami peran yang dari kecil sudah kami kenal. Tapahit jamang. Jadi asa posniroa mamuate tutuhatta saya lina lehonon na doak kana perlu dingolumuna botima hata nami tuhamu ipelani ning Roma hami songon nalao pasaton silas ni rawa nami asabek kau majo musik Ido hisata main namang Melenggang patah-patah ada goyang picak-picak narape bodi bocor-bocor mana yang kita cinta mana yang kita sayang cuma ngana
silai sabungan Palembang dohot boruna narap marlas ni roha dia pala tikion. Jadi parmusik kami. Ada orang sohu pasahat kami. Sadarion nama marhasotan ko friendly Imana binilimi Boru tobing Kabe paru maeki ingat mai dia kata podaki Percuma ho tu baru maiki Mandoa kabulah-bulami Asa tanda maho anak nirajai Saingon na mga iyakapodaki Jumar si Matua Langbahan damang maparu maeki Nang doho si Matua Tarsongan holoni Tuna tua tua mo Nasa lelengko Ang kiat mama Maranak marbon mo Dohot baru maeki Ingot mai ama Dia kata podaki Percuma ho Baru maiki Mandoa kabulah-bulami Asa tanda maho anak nirajai Saingon na mga iyakapodaki Urjumar si Matuai Laswan damang maparu maeki Nang doho si Matuai Tarsongan holong ni Tuna tua tua mo Nasa lelengko Ang giat mama Maranak marborung ho Ramno paru maiki Mau lihat ya Pak? Iya, banyak. Iya, bikin kantong Prandi. Iya, cukup? Iya, masukkan lagi kantong si Prandi. Iya. Sudah? Iya, ya. Oke, dihamu. Pamuron nami, patore hamu maon. Tupahon. Adopan jala uluan. Jadi nunga manggora hamura janami ope. Dihamura jani boru nami. Asa pasatamu ma pingga panukunan tua dopan ni hula-hulata.
gabe matutu jala horas amang buru. Nung ngatuk takas dioloi hamu pangidon nami. Ngadi pasahat tamu tujuh harapan nami. Ima pinggan pasu, pinggan panukunan. Adong pihak disod di atasna. Napuran sirata mulung. Kasumulun ni akabur ni raja. Saya rata amat tutu kabar sekulian. Tuhita nomor hula marbun tujuan nyaryo. Mada tutu. Adong huhut dibek kamu sona mengguru. Par gue 1000 ribu, par gue pir, par gue seperintor di. Saya tima dingin, sat tima tuh kumatutu. Songon si palas roha ni akka anak ni raja, doh bor ni raja. Saya lam tu sadana matutu berhatta. Tujulan nyaryon mangulahon sudi akka naudi. Songon ni halomohon ni rohan ni amatta nomor 2 debata. Mada tutu. Huhut arong di baik kamu di sona mengguru. Juhut tanggo-tanggo na bolon. Om matutu, songon na patadahon, toguni perpadanata di bagasan sadaryon, namar hula, namar boru, sadaryon, rodi saleleng nileleng. Mada tutu. Dihamu raja ni pamuron, pasat tahun matu jolong pariban mula. Apa buah mang boruku siap beribadah. Malatema dito hatta, malatema hita salhuna. Disor raja nami, nung hujalo hami pingga pangalusi. Mangalusi suku-suku ni rajay. Ima nak kaning songona ni suku muna to hami raja nami. Ima si panganon na susadiay. Asa mangido mahami, tuhamuna hula-hula nami. Tuaka arina mangihut. Po napos dorohan nami dia ka tangyang muna tutuata perdenggan basai asa ditabay di hami akka sinadongan akka pasarian naringgan boy hami pasangapon hamuna hula-hula nami raja lubat tobing asa dapo ma song nadok ni situa-tua marbau taduk marbau holi-holi godag si butong-butong otik si pirnotodi ang giyak matong pamurnas may itu daging saudara may itu boy si pasidak panaili may si paniak holi-holi. Asa si titi ma sigopa golang-golang pangarahuna. Otik susadia na upasahat tami ima si panganon raja nami. Saya gudang ma pinasuna. Mangalusi suku-suku ni raja taringot si panganon raja nami. Panggabian parhorasa do ni dona. Sidok bote mahami. Gabe matutu jala horas amang buru. Panggabia parhoraso do tutu. Ima sidok ni pangahatan ni pangano nok pinasa munatu hami mamoliate ma di Tuhan.
Dihamu haha pardul nami Syekijang Raja Sekian Raja Cibangodipuan akan nami Raja Sobu disorakan partubu rodo hani pacahaton sinampak di Burta tu hamu tulangna mulai sadereon si sade boro bahita tu Burta lain namion sanggia tu ada nangyut di Buddha sida dapat darat kasar tabalas rani Burta laido ibotota jadi bukan son jabar nagok jabar titibarakut dua ketika ada mangihut mula dong ulau namasa di Burta mula hamu di jolo hai madipudi mula hamu di jolo hai madipudi sisar panguloma di ulau lasero do nahasin jadi masa taima titibarakot tamu bermusik Di mau lihat tema di Duhata, mau lihat tema di Hita Saluhutna. Ibagat sa tikyon, romahamu tutu lau pasahato titimarakku. Jadi sidohonon nami hot pejabui margulang-gulang tuksia dia pe dialap tong mai boruni tulak dihamu haha perhudul nami sisada boru mahita di ulauta di bagasan sadarion di ho boru molo di jolo nami ho gabe boru siagiam ma omma aka amongmu na hudul na jongjok kami di son. Jadi moloroha mutu bagas nami boru siagiam mahamuna. Alai tuk sia dia pe dialap boru ditulangi na boru ditulang mai. Jadi sidonon nami tuhamu selamat berbahagia mahamuna. Pinatiko maujud tutopi di tapian. Tu dia pe hamu mangalakka tu si mahamu dapota persaudian. Emedi sita batua perlingko manusia borok. Amat tare batado da martua saluhutna mahita di parorot. Balintang mabagabe itu muda lo siadoan. Arita magabe asal marapak kita masih pauloloan. Jadi dihamuha pertubu nami. Warina mangihut. Molo tu ngadong ak kaulota. Molo hamu di jolo hami madipudi. Molo hami di jolo hamu madipudi. Sa di solo masatu boteang. Sahap mahita mangolu. Jala horas-horas mahita tu panggabean. Butima. Musik. Soripan, Santa Vidia Buddha, Otak
Asa sabar laku itoku mangaju-aju parmemon. Memang ala salah di mana do nama godang di jolokku. Aduh burukku sarba godang. Bagodang di jolokku atar namanja dalam burju dong. Jadi malomah itu. Anggota laku dengan masalah tu itu do. Podok do parmemu. Asaunang molo di podeho. Unang ko sa solusi. Ado babasi ka babar bersifata. Tuar na bigut ito do le. Bertanda dengan pa bigyon nami. Habuna do hela do burukku. Jadi itu noleh saya kajang momurmu hepas sudah diupama aduh ke patukutu lebu ador hati te patukutu gorbo begek saya matua ma saur matua ma lai botokku bari gre paupu no nene marnono Matutu. bodan dia puli di dulu setabongan saya tuba di keluarga ni laku botokku helaku do burukku akan nauli tanpa na pangamuan sa ni solo satu pertean leleng bay tabang ngulu sama tu parhora satu pengertian Los pasado Los siga jabrabu Pasado kumatu horai silasap Pasado kumatu hoi tokinaribo Sakiro atutuhan Mahito-hito ulas pasamo to Ang iyang may pasipan orang soran Kala pikik sa rumah dua hitabi Ating magabela Porque magabi paruman Masih jua kita dia karahuan Bature hita dia karahuan Tekrami Paparsang sila Taulah mahluk nasihat Tuhan Karahum mahluk nawar siya holok Tempat turun hita turun tugaruhan di pesta Sarereon amang hela orang lebih orang tua leo pa elaku bardongat tu berkon parjolo saya pikir do baro ala takas do
Ia silalai siapa coba tu bodan nerekku. Ujuk ke bakadongan nga buhay ba masih buruan duk bodan nere. Lasido na pala hulon. Onok tama mo orang lebih dumasardan. Naka pala boto tuluaron. Sonare amang helaku tinggal di Lampung. Kalau ke Palembang mau ke rumah Lai itu lewat rumah kami. Permintaan dalam kondisi normal. Jangan pernah datang ke rumah mertuamu dulu. Jangan pernah datang ke rumah papamu dulu. Kalian harus pertama sekali ke rumah Lai itu mertuamu. Kecuali kondisi tidak normal. Ini bagi doktermu. Yang lain-lain nanti kita ketemu berbagi pengalaman tu boru doa laku. Amangela botor aku. Tu hari nama ngihut. Bagaimana pama manis jangan cepat ditelan. Pahit jangan cepat dibuang. Mengapa? Orang yang selalu memujumu akan menghancurkan hidupmu. Tapi orang yang masih mau memberikan nasihat kepadamu, walaupun itu sakit pada awalnya, pada akhirnya akan berbuah manis. Ingat itu. Kalau memuji itu apa dia nih? Kalau menegurmu apabila ada salah, akui kesalahanmu dan berubah sikapmu. Hanya harus punya prinsip tentang benar tidak benar. Tidak boleh abu-abu. Jadi amang hela do boruku pasado ko masunari ulos sela do madarhela to bagi duan ni si batuam do bapa mama boru tinggal bapak sama mama rumah. Tapi aku yakin Tuhan akan melindungi helaku boruku hame pede akan kuda kata sudi. Ingat tamu biasa din mga nabu itu kat. Tu boruku ini akan saya tekankan. Boru tobing ini entah kenapa selalu bersifat manja. Boru tobing selalu manja di depan orang tuanya, ibotonya. Apakah di mana caranya? Saya sampai sekarang belum ketemu. Sebab apapun yang diminta kalau ada diberikan orang tuanya, ini yang masalah. Diberikan itonya, akhirnya manja tidak terkontrol dan sebagainya. Tuh itu beruku hasian. Tuh itu benar tulun. Unang jangan pernah dia meneteskan arai bata karena tegalaku. Jangan pernah edabu meneteskan air mata karena tegalakumu. Jangan pernah meneteskan mertuamu juga atas tegalakumu. Simak di hatimu apa yang dikatakan, pada akhirnya terus bermanis. Sonari pasatok kema elon amang helado boruku dodok kemasoni pama ditang narumiris 20 na sumorok anak badela kuris boru pita terop barita mapagabe tu dala tu doan ari medo mangala do boruku gabe asalom sikololuan sa de solo sama tebertean 1 3 ras nirembe tabangolu 1 porosan dalah rasa dala magabian dalah rasa sonare pasatok kema ulos helak kudo tu boruku. Somaho diha poso hot maho diha
tuao sadarion majaloh pasu-pasu sia Tuhani di garejai borhat mahoboru rapon helako siana dua gak bersada hamu boru tuhelako tung burju hamu marna tuai borhat mahoboru rapon helako tubuh malaklak tubuh simkoru tubuhan anak kamu tubuhan boru nasangap jalamat tua di jolo nami nang di jolo ni Tuhan gabe mahoboru rapon helako patu ulah-ulahmu asa diboto akan tulangmu ulah-ulah pun berju dalam postor hatu tang dung lo jamang lu leoso kau kita kau tempat nah jadi jangan ni mamang helah tubuh malaklah tubuh sikoru tubuhan anak kamu tubuhan boru nasangap jalaman tua di jolo nami nang di jolo ni Tuhan gabe mahoboru rapon helako gabe mahoboru rapon helako
Tu maraklah tu musik koru, tubuhan anak kamu, tubuhan boru. Nasangap jalan mertua di jolo nami nang di joloni Tuhan. Gabe maho boru, gabe maho boru, gabe maho boru, rapon helako. Gabe maho boru, gabe maho boru, gabe maho boru, rapon helako. Malah tema abang permusik lah hobing.